Ia janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia percaya. sada. Tes, satu, dua. Maka saat itu kita sedang belajar apa itu ketegaran. Maka, apa pun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Jangan menangis lagi ya, Bu. Jangan lagi menangis, ada Bapa di sini. Percayalah di hati, ada tangan yang kuat, selalu siap menolongmu. Ada tangan yang kuat, selalu siap menolongmu. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Saat sunyi bangkitkan diri. Saat batin La lit kebiarenku, amin gulut ukurku, ernalem tetap bandu. Galumbang si merawa jadi i bas geluhku, lalap aku erpengendes, sabap Kam kap bentengku. Iapulina adi reh kesusahen, iberekenNa bangku perpadanen si tetap. Ola mbiar anakku, Aku kap sekawalndu, bage kap nina Tuhanta man banta si tek baNa. ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku, jumpa si erkuasa. Aku megegeh di ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapet ulu si nasana. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Yang pertama tadi. Oke. Yuk. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin gulut ukurku, ernalem tetap bandu. Galumbang si merawa jadi i bas geluhku, lalap aku erpengendes, sebab Kam kap bentengku. Aku iapulina adi reh kesusahen, iberekenna bangku perpadanen si tetap. Ola mbiar anakku, aku kap sekawalndu, bage kap nina Tuhanta man banta si tek bana. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kerajan Surga, bujur sehken kami paksa enda pe Tuhan, bas kerina kegeluhen kami wari enda enggo pasu-pasuNdu kami. Erbage-bage si ilakoken kami, Tuhan, si tuhu-tuhu arah bekas pengkawalNdu, pengasupNdu kami bas ndalanisa pe. Terlebih bas berngi enda pe banci ka kami pulung i gereja enda guna ngikuti PJJ kami bas berngi enda. Tentu i jah i je bas kerina kekurangen kami pe, Kam nge pengasupken kami, gelah arah kami ngikuti PJJ enda pe tuhu-tuhu gelar Tuhan si terpuji. Bage pe Tuhan, serayanNdu pendeta kami ras pertua kami pe kari si mabai PJJ kami enda, Kam ka masu-masu arah kerina kegeluhenna. Tek kami arah ia enggo ersikap pe, enda tuhu-tuhu gunana enda uga kami banci lalap muji gelarNdu saja. Terlebih man kerina turang senina kami si banci muat bagin bas berngi enda pe Tuhan, Kam masu-masu. Terlebih pe i ja pe ringan, bas ja pe keadanna tek kami Kam masu-masu ia. Gelah waktu si sitik enda pe Tuhan, tuhu-tuhu ngasup kami kuga seharusna kalak si erkiniteken bandu. Tek kami bas paksa enda pe, bas pandemi korona enda pe, i jah i je tuhu-tuhu melala denga lit kebiaren. Tapi enda pe Tuhan, iajuk kami lalap, labo erbanca kami uga makana la banci reh rembakna agu Kam. Bicara uga pe keadan si uga pana pe sialami kami Tuhan, tek kami, adi lalap kami ngerembakken diri kami ku Kam arah kegiatan-kegiatan gereja kami, enda tuhu-tuhu jadiken malem pe ate kami, tetap kami ngataken bujur arah uga pana pe. Tek kami arah perjumpan kami berngi enda pe, Tuhan nge enda si masu-masu. Bage pe kerina si atena muat bagin pe, Kam tuhu-tuhu si masu-masu. Kerina acara enda tuhu-tuhu sehken kami ku Kam, Tuhan, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh di ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nasa-nasa. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Terang kataNdu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, ergiah geluhku, gegeh si mbaru berekenNdu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Bahan PJJ-nta bas berngi enda ibuat i bas Roma 8, Roma bindu 8 ayat 9 seh 11, alu tema Nggeluh si Mbaru i bas Kristus. Roma 8, 9 seh 11, bagenda kata Tuhan. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi Kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah si enggo ipekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari, e la banci lang mereken nggeluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Si barenda. Turang dingen senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bujur sikataken man Tuhan Dibatanta, banci kita ras-ras i bas perpulungen jabu-jabu, arah Kata Dibata si seh man banta sekali enda. Bagi enggo ndai isingetken diakenta, arah pengogen Kata Dibata, bage pe tema si seh man banta bas berngi enda, turang ras senina, kegeluhen si mbaru, hidup baru, tentuna enda sada topik si menarik kal man banta sebagai pengikut Kristus. Adi enggo sialoken, enggo kita tek man Tuhan Yesus Kristus, maka kegeluhenta enggo seharusna berubah. Berubah i bas kegeluhen si male nari ku bas kegeluhen si mbaru. Seharusnalah kegeluhen kalak Kristen e, pengikut Kristus, e me i bas kegeluhen si mbaru. E maka, adi enggo pe kita jadi kalak Kristen, tapi tetap denga kegeluhenta i bas kegeluhen si ndekah, istilahnya seperti dulu-dulu juga, e me si rusur ikataken, kekristenenta e hanya KTP saja. Si pake istilahna rusur Kristen tanpa pertobatan. Geluh si mbaru e, kai kin maksudna geluh si mbaru e? Maka rikutken judul perikop enda, geluh si mbaru e me kita nggeluh rikutken aturen-aturen Dibata. E makana i bas nats enda, Paulus menjelaskan hidup baru alu pemahaman doktrin Trinitatis, e me kerna Dibata si telu sada. Dibata memang sada, tapi sialoken ia alu penyebuten Dibata e, e me Dibata Bapa, Dibata Anak Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. E maka adi ikataken i bas nats enda Kesah Kristus, Kesah Tuhan, Kesah Dibata, KesahNa, enda seri nge kerina pengertinna, e me Kesah Si Badia, Parakletos, si tugasna e me membimbing atau pe menuntun kehidupan kalak si tek, orang yang percaya. E makana i bas nats enda, Paulus lanai hanya menjelasken kerna geluh si mbaru, hidup baru e, tapi merupaken sada penegasen maka kalak Kristen enggo harus nggeluh i bas nggeluh si mbaru. E me nina, "Kam lanai nggeluh rikutken sura-sura manusia, tapi nggeluh rikutken Kesah, Kesah Si Badia." Jadi arah kata enda, hidup yang lama, sura-sura manusia atau kedagingan e, itu harus ditinggalkan. Tapi hidup baru, e me sura-sura Tuhan, Kesah Si Badia, inilah yang harus dilakukan atau dihidupi oleh orang Kristen pengikut Kristus. Turang ras senina, secara jelas, sistematis, ijelasken Paulus i bas teks enda, kam lanai nggeluh rikutken sura-sura manusia atau pe kedagingan, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Ya, jadi niulihi, kam lanai nggeluh rikutken sura-sura manusia atau kedagingan, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Berarti, adi kita nggeluh tetap denga ndalanken kegeluhen sura-sura manusia atau kedagingan, labo lit Kesah Si Badia i bas dirinta, e me ndai si nikataken kekristenan e hanya kekristenan KTP. La denga Kristen si tuhu-tuhu, tapi em si istilah kerusur Kristen tanpa pertobatan denga. Kalak si la lit Kesah Dibata, Kesah Si Badia i bas ia, labo ia sikerajangen Kristus. Enda mendasar kal pengajaren enda. Kai ertina? La sikerajangen Kristus berarti la ngaloken keselamaten atau pe keterkelinen. Jadi, percuma saja nge menjadi Kristen, tidak akan mendapatkan hasil si ijanjiken Tuhan, e me keselamaten atau keterkelinen. Jadi seharusna kalak Kristen, iya, Kristus e enggo ringan i bas ia. E maka, iya, keselamaten keterkelinen e enggo ialokenna. Ijelasken ndai i jenda nina, maka aminna pe kam arus mate erkiteken dosandu, tendindu nggeluh terkelin. Iya. Erkiteken Dibata enggo ngerembakken kita kempak Dibata i bas penebusen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, kalak Kristen e harus Kristus e ringan i bas ia, em si mendapatkan keterkelinen, em si hidup baru, maka nina amin pe kulanta mate erkiteken dosanta, tapi tendinta ndatken keselamaten erkiteken enggo iperembakken Dibata ras dirina. Turang ras senina, adi Kesah Dibata ringan i bas kam, enda penjelasen selanjutna. Maka Dibata mereken geluh si mbaru man bandu. Jadi jelas geluh si mbaru e Dibata si merekenca. E makana, labo kita ngasup nggeluh i bas geluh si mbaru, adi la kin i bas penampat Dibata atau Kesah Si Badia. Jadi, sialoken geluh si mbaru e me erkiteken kekelengen Tuhan Dibata, ntah pe pemere Dibata, lias ate Dibata. Jadi, enda me gambaren kegeluhen si mbaru i bas Kristus, Uga kegeluhen si mbaru e nggeluh rikutken aturen Dibata, janah ia uga kita arah kegeluhen si mbaru e, kekristenen yang sesungguhnya, e me si ndatken keselamaten, keterkelinen i bas Dibata nari. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kai dage si jadi refleksi atau pe aplikasi man banta arah bahan PJJ-nta sekalenda i bas berngi enda? Si pemena, kita harus ngasup membedakan cara hidup yang lama ras cara hidup yang baru. Membedakan cara hidup yang lama ras cara hidup yang baru. Kita enggo harus hidup i bas aturen-aturen Dibata, nggeluh i bas penampat Kesah Si Badia, e me nggeluh si mbaru i bas Kristus, rikutken tema PJJ-nta. Aku mengaplikenca lebih ndauh, orang Kristen dikenal bukan karena sebutannya orang Kristen atau pengikut Kristus yang tempat ibadahnya di gereja. Tapi orang Kristen harus dikenal oleh orang lain dari cara hidupnya. Warna Kristus, kasih Kristus dan kebaikannya, termasuk tutur kata atau pengeranana, je dikenal orang itu adalah orang Kristen. Jadi sangat menarik ningku ndai membicarakan hidup baru e. Iya, apakah enggo nge enda ndiher bage corak kehidupan orang Kristen pada masa kini atau masih jauh? I bas situasi kita menghadapi COVID-19 enda, corona enda, apakah cara hidup orang Kristen e sudah terlihat atau hanya orang Kristen ia dikenal karena dia beribadah di gereja, itu orang Kristen bage. Apalagi kak ndu genduari labo kita ku gereja, la teh kalak kita kalak Kristen, berarti kita belum menampilkan cara hidup warna Kristus e. Iya, belum menampilkan. Jadi, kita mengajuk, labo hanya kita GBKP Perumnas Simalingkar, tapi seluruh jemaat GBKP lebe di mana pun berada, orang Kristen, di sini mari kita memperlihatkan cara hidup warna Kristus. Ini hidup baru e. Aku kuakap enggo lit piga-piga kali enda ma bage pertua, kita memperlihatkan kasih ndai ma bage, ya, diakoni, mulai dari PJJ, amin gia lenga kuakap kerina PJJ, PJJ, iya, enda pe, iya, apa yang kita buat bukan harus yang besar, yang terkecil pun kita lakukan. Tuhan tidak menuntut yang besar, tapi yang terkecil pun boleh. E maka enggo itingkatken ku bas pengurus kategorial ma bage. Enda sekalenda arah tingkat runggun. Kuakap ntah enggo lebih 8 juta terkumpul. Mari terus, mari terus, mari terus kita melakukan kebaikan-kebaikan ndai. Ini adalah warna kehidupan. Jadi di dalam sebuah tantangan virus COVID-19 corona enda, kita memperlihatkan warna hidup orang Kristen, warna hidup Kristus e. Di sini kita dikenal. E kuakap aplikasi si pemena. Si peduaken, panggilan hidup kita adalah hidup baru i bas Kristus. Gelarna pe panggilan. Kita menjadi orang Kristen, si nikataken orang Kristen itu adalah orang-orang yang terpanggil dari dunia ini menjadi pengikut Kristus yang dikhususkan. Panggilan hidup kita adalah hidup baru. E maka menjadi tema PJJ-nta sekalenda, hidup baru di dalam Kristus. Iya. Menjadi Kristen bukan KTP, iya. Sebabna adi bage, labo erbanca kita selamat. Kalak si labo lit i bas ia Kesah Kristus, labo ia sikerajangen Kristus. Kalak si la sikerajangen Kristus labo terkelin ia. Sikerajangen Kristus, panggilan hidupnya melakukan sura-sura Kesah Kristus atau pe Kesah Si Badia. Enda ijelasken Paulus i bas suratna si berikutna man perpulungen Galatia. Galatia 5 ayat 22 seh 23, kehidupan orang Kristen e lit i bas ia buah Kesah Si Badia, buah-buah Roh nina i bas bahasa Indonesia. E mekapen kekelengen, kasih, ia, keriahen ukur, sukacita, kemalemen ate, kesabaren, rendah hati, ras si debanna. Jadi itulah panggilan hidup kita. Itulah panggilan hidup kita. Nah, jadi mari enda sidalanken, teridah kalak Kristen e menampilkan panggilan hidupnya itu, rikutken sekelanjuten Paulus menjelaskan man perpulungen Galatia enda. Lit i bas ia buah Kesah Si Badia enda. Enda akap kami aplikasi si peduaken. Si peteluken, maka rikutken kalender gerejanta seharusna sangat padat i bas minggu enda. Mulai pagi kita Kamis Si Badia, seterusna Jumat Si Mbelin, e maka seterusna Sabtu Pengarapen, e maka Paskah. Iya. Jadi enda sada suasana yang berbeda sekali enda. Iya, suasana yang berbeda. Biasana kita begitu banyak berkumpul di gereja, kegiatan-kegiatan, termasuk gerejata GBKP Perumnas Simalingkar. Biasa kita mengadakan jalan salib, me bage, jalan salib. Tentu enda la banci silakoken bas perpulungen-perpulungen si deban. Uga nge perasanta, apakah kita rindu dengan situasi itu atau biasa-biasa saja? Jadi, enggo siaturken bagi pengaturken moderamen GBKP, maka rikutken kalender gerejanta enda, hidup baru e je pe banci sipraktekken, e me teridah i bas ketaatenta nehken penembahenta man Tuhan, i bas ibadahta man Tuhan. Amin pe la kita pulung i gereja, penembahenta man Tuhan, ibadahta man Tuhan, la ngadi, tidak berhenti. Enda erkiteken situasi, kita la banci berkumpul bersama. Pengalaman Kristen, pengikut Kristen yang terdahulu memang dilarang pun dia beribadah. Walaupun dilarang mereka beribadah, mereka begitu gigih, bahkan mau berkorban. Enda tantangenta, la banci kita berkumpul bersama-sama ngenca. Apakah kita sudah tidak lagi beribadah, melakukan penembahan dengan sungguh man Tuhan i bas rumahta masing-masing? Kalau itu yang terjadi, iman kita lemah. Tapi kalau kita tetap taat dalam penembahan kita, ibadahta man Tuhan, berarti iman kita kuat, hidup baru sudah terjadi dalam kehidupan kita. Aku labo erkiteken ntah gua nge ban pandita ate perpulungen kari. Tapi sangat menyedihken kuakap adi erkite-kiteken lanai ku gereja beribadah i bas sada runggun e, lanai ia ngelakoken kebaktin. Berarti penembahenna la taat man Tuhan. Dage turang ras senina, kita berbicara hidup baru, penembahenta man Tuhan tetap taat, Tetap setia kita dalam keadaan enda. E maka, enggo kuakap keputusenta si aturken Kamis si Badia pagi, silaksanaken i rumah. Enda pe ia sada suasana si betul-betul banci kari meningkatken kehidupen imanta alu mempraktekken i rumah kita sekalenda ngelakoken kebaktin Kamis si Badia, lit si bahan si burihen nahe, benar-benarlah enda kari sada suasana yang begitu ia masuklah ku bas pusuh peratenta, menyentuh batin kita. Labo hanya seremonialna, tapi ini satu peristiwa yang mungkin tidak akan terjadi adi la lit COVID-19 enda. Mungkin tidak terjadi. Tapi lit COVID-19 enda, enda sada waktu silaksanaken enggo iban runggun gereja panduan liturgina ras renungenna. Kam kerina, kami pe keluarga pertua diaken, keluarga pandita, i ja pe la erndobah bas runggunta enda, silaksanakenlah enda. Kita labo beluh kal menafsir situasi enda. Apakah memang Tuhan menginginkan semua keluarga-keluarga Kristen melalui peristiwa COVID-19 enda semakin taat, semakin bersatu di dalam keluarga untuk nembah man Tuhan? Pengalamenta i bas situasi-situasi yang lain, semakin banyak orang Kristen yang bersatu hati mendoakan jalan keluar Serpang Pulah semakin cepat diberikan Tuhan. E makana si peduaken Jumat si Mbelin. Jumat si Mbelin. Terus ku Sabtu Pengarapen. Mari silaksanaken. Jumat si Mbelin enda kita, khususna lebe runggun gereja GBKP Perumnas Simalingkar, lebih asa kebaktian minggu biasa pe kita pulung. Labo iaturken runggun gereja, seragam ka kita ku gereja baju hitam. Enda gerejata la banci kita pulung nterem. I rumah mari silakoken. Amin gia enggo itetapken la kita ngelaksanaken lakon persadan si badia, kenca dung peristiwa pandemi COVID-19 enda, maka pagi siban lakon persadan si badia. Ya, siban kari panduan kebaktian live streaming. Marilah tetap bersama-sama kita. Mari tetap kita bersama-sama mendengarkan firman Tuhan, pesan Jumat si Mbelin man banta. E maka seterusna pe seh kari ku bas minggu enda, i bas minggu enda kita kebaktian ibadah raya langsung i bas panduan si aturken moderamen GBKP, enda pe mari ras-ras kita turang ras senina. E maka geluh si mbaru e me salah sada penekanenna, penembahenta, ibadahta man Tuhan, tetap taat kita setia, enda mari silaksanaken i bas waktu-waktu enda. Bagendam, ibabai kami lebe pembahasen kerna bahan PJJ-ta bas berngi enda, geluh si mbaru i bas Kristus. Bujur. Ya, bujur ninta man pendeta si enggo nehken kata Tuhan, bage pe pengelayasi i bas kita PJJ i bas berngi si sendah. E maka, pe lenga kita masuk ku diskusi ntah pe nehken penungkunen, sipuji lebe Tuhan arah kitab ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 199, ibabai song leader ras pemusikta. Senang gundari geluhku, man Tuhan negu langkahku, ku ja pe perdalanku tetap tanna kelemenku. Tuhan nemani geluhku, cikepna tanku meteguh. Dibata pengendesenku, i bas tanNa aku nggeluh. Tah paksa berngi si gelap, tah paksa geluhku la sikap, man baNa aku ernalem, kataNa lalap kugelem. Tuhan nemani geluhku, cikepna tanku meteguh. Dibata pengendesenku, i bas tanNa aku nggeluh. Ya, bujur arah lagu pujin si enggo ibabai pemusik bage pe song leader. E maka, seh paksana gundari man banta, baik kita si bas gereja, bage pe man bandu sinaturang kami i bas rumah si ikut i bas live streaming enda. Ndai enggo ijelasken pendeta kerna bahan ogenta, bahan renungenta, ras cukup jelas ndai i bas aplikasina, maka pertama min kita ula, kita teridah labo kerna identitas si melekat i bas dirita, erkite-kiteken KTP, erkite-kiteken kita gereja i bas bangunen si megah, tapi tuhu-tuhu teridah arah kerina perbahanen geluhta, maka itandai kalak kita selaku kalak Kristen. Si peduaken teridah min maka kita terpanggil i bas panggilen Kristus, i bas nggeluhken geluh si mbaru, bage pe si peteluken ndai i bas kita bakal ngelaksanaken kerina kebaktin, baik kebaktin Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, bage pe Paskah. Erkite-kiteken situasi si bagenda rupana, labo e erbahanca kita la banci ngelaksanaken kebaktin enda. Ertina, adi ibandingken ras uga tantangen-tantangen si nihadapi, si nehken berita si arah lebe, tuhu-tuhu belinen asa pandemi COVID-19 enda pe persoalen, tapi ia tetap ngelaksanaken pelayanan. Nah, enda me si telu hal ndai si isehken pendeta. E maka, mari, ntah lit ndai i bas kai si enggo isehken pendeta, ntah pe ndai sinaturang kami kam enggo ngoge, lit akapndu si kurang jelas, ntah lit akapndu penungkunen, banci ipersilahken kami man bandu lebe PJJ 1 seh PJJ 4, banci isehkenndu arah komentar si lit i bas live streamingta, ntah pe langsung iteleponndu kami i bas nomor telepon si enggo ndai icatatken kami, e me 081 2657 6398. Ya, man bandu PJJ 1 seh 4 banci ibanndu penungkunenndu. Bage pe gelah ula terlalu kosong, man bandu PJJ 5 ras 8, e pe banci kam ersikap-sikap, adi lit mari pesehndu penungkunen. Bage pe kita si lit i bas gereja enda, banci. Ntah lit ndai enggo siidah senina turangta si bas rumah nari, si nehken penungkunen atena. Ya, apai kita? Ntah pe PJJ 9 seh 12. Enda asal gari langa idah kami. Iya. Si nehken penungkunen. Ya. Ya, gua ninta man banta PJJ si kam i rumah nari, bage pe kita si bas gereja enda. Ia, adi la lit bicara, enda si banci sibuka i bas penungkunen si lit i bas bukuta, nina bagenda, enda bahan diskusita. Benang merah ntah pe kawiten kebaktin Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, bage pe Paskah. Enda me kap si bakal si ilakuken kita i bas wari, mulai wari Kamis seh wari Minggu kari. Jadi, mungkin nterem denga nge enda perpulungen, ntah pe ngawan perpulungen, lenga bo mungkin, ntah lenga bo terlalu jelas kai nge perbedaan kerna kebaktin Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, ras Paskah. Padahal enda sada-sada rangkaian empatna bage, Pendeta. Saja ngenca, kai kin maknana i bas si mbelinna i bas Kamis si Badia, bage pe Jumat si Mbelin, bage pe bas Sabtu Pengarapen, rikutken pe Paskah. Kok ntah banci enda ijelasken sitik, Pendeta? Bujur. Iya, jadi bujur, bas bimbingenta pe enggo jelasken, sebabna renteten kebaktian enda, enda kerina silakoken bas minggu enda. Tapi pe jelasken kami alu bahasa yang lain, adi kerna Kamis si Badia enda enggo situangken i bas renungen Kata Dibata, i bas kari ngelakoken kebaktin Kamis si Badia. Kai si terjadi i bas peristiwa Kamis si Badia enda? E me, Tuhan Yesus ngelakoken lakon persadan si badia bernina. Jadi je, Yesus sebagai guru, sebagai pemimpin i tengah-tengah ajar-ajar, Ia sendiri ngelai. Ia ngelai. E gambaren kekelengen Tuhan icidahkenNa alu kiniteruken ukur. Jadi, kita memahami kekelengen Tuhan e iteladanken Yesus alu biak kiniteruken ukur. Ia sebagai pemimpin, Ia me si murihi nahe ajar-ajar, janah Ia sendiri si ngelai. Biasana kalak si meteruk nge atau hamba ngelai tuanna. Tapi Yesus, Ia sebagai pemimpin, Ia sebagai guru, Ia sendiri si ngelai. Jadi, kiniteruken ukur. Janah lit je lakon persadan si badia ilakoken, em pentingna kita sebagai kalak Kristen persadanta harus kepe tetap nteguh. Baik i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gereja, bage pe persadanta ras Tuhan. E makana i bas Jumat si Mbelin enda kaitenna, ya, kekelengen Tuhan ndai, kekelengen si mbelin enda icidahken Yesus, e kap maka kataken Jumat si Mbelin e me peristiwa kematenNa secara mendetail. Mulai Yesus itangkap, isiksa, lit jalan salib. Tuhan Yesus mate i bas kayu persilang, em puncakna Jumat si Mbelin e, em pengorbanen Kristus, gelah isehkenNa kekelengen si mbelin e, guna banci kita kerina selamat terkelin. Jadi kita mencontoh pengorbanen Tuhan Yesus enda, nggit kita ndalanken kekelengen e, amin pe kita harus berkorban atau mendapat tantangan. Jadi, bage ka pe tentuna Sabtu Pengarapen enda, ia, kenca Tuhan Yesus enggo mate, langa Paskah, je ajar-ajar ia ngelakoken kebaktin, je ngerenungken kekelengen Tuhan e. Di sini tidak ada kehadiran Tuhan secara fisikna, maka apakah iman mereka lemah? Apakah pengarapenna kerna kekelengen Tuhan e lemah? Tapi kepeken kiniteken ajar-ajar la lemah pengarapenna man Tuhan. Kai si ndube enggo padanken Tuhan Yesus, maka nina, "Ola tadingken Jerusalem," kerina ilakokenna. Jadi enda urut-uruten, mulai Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, seh ku bas Sabtu Pengarapen, e maka kari seh ku bas Paskah, enggo wari kemenangen, em kekelengen Tuhan e. Adi tetap geluhta i bas kekelengen Tuhan, maka bagi Tuhan Yesus enggo keke bas si mate nari, maka kita pe ipekeke Tuhan guna ndatken keselamaten, keterkelinen i bas Tuhan Dibata nari. Jadi, menarik kal i bas situhuna kegiatan gerejanta i bas minggu-minggu enda ndai, bagi semalna melala pe silakoken me bage, kenca kari Jumat Agung, Paskah, siban ka pe acara porseni, keriahen ukur Paskah, tapi enda turang ras senina, mari kesempatenta merenungken, ia, adi ndai kutekanken, lebih kita bersama-sama, kalak Kristen, jemaat-jemaat Tuhan, di keluarga-keluarga, guna ncidahken ketaatenta, penembahenta man Tuhan. Jadi kesetiaan iman kita, mari kita perlihatkan, walau gia enda tantangen. Nah, adi ningku ndai bagi sikatakenndu ndai, adi sibandingken uga awalna kalak Kristen ibadah pun dilarang, menampakkan kinitekenna pe dilarang, enda hanya erkiteken virus COVID-19 enda memang begitu berat serasa kita hadapi, tapi kita menjalankan penembahenta man Tuhan, tidak ada larangan. Ya, tidak boleh berkumpul orang banyak e ngenca. Jadi, ola kal silemahken kinitekenta. Jadi, enda me kap kami. Ya, Tuan. Jadi, erbahan pelayanan labo harus nterem nari maka ikataken pelayanan sempurna ari pendeta. Jadi tetap i bas kita jabu, rikutken anggota jabu, enda pe akap kami la ngkurangi makna i bas kita erbahan kerina pelayanan-pelayanan si enggo itentuken i bas gerejata. Ya, jadi i jenda lit senina kami, diakenta Bapa Gilbert Perangin-angin, tole enggo bahanna tole tambahan kerna bahan renungenta enda, bujur ning kami man bandu, kekelengen kami, diaken Bapa Gilbert Perangin-angin. Jadi, labo lit dah kami lit penungkunen enda, Pendeta. Iya. Ya, jadi, ya, kita si bas gereja enda, tah lit kita nungkun, la lit penungkunen man banta, jadi ya akap kami labo hanya kerna bas live streaming enda aja banci kita nungkun. Ya. Bicara lit ka pe kari waktu, nungkun pe langsung banci enda. Ya, maka i bas kita paksa enda, seh kuakap paksana kita nehken persembahen. Tole ning kami man bandu senina turang kami si i rumah, adi lit akapndu si man pesehenken ntah pe man totonken i bas pertoton sapat, enda pe akap kami banci ipesehndu arah live streamingta, gelah banci kari ibabai pendeta i bas pertoton sapatta. Mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 307, siendeken kari asa si perluna, jenari kari sisehken persembahenta, ibabai pemusik ras song leaderta. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumalmal mata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayang geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si malem, ibahanndu ateku enggo malem. E maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayang geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Ya, kita pertoton persembahen bage pe sapata. Jadi, erkiteken labo lit masuk enda idah kami kerna pemindon pertoton, e maka ibabaindu pertoton rikutken si enggo itentuken i bas bimbingenta. Man bandu pendeta, ipersilakan. Ya, jadi, mari dage turang ras senina, kita i jenda ras-ras, bage pe kita si i rumah, si ngelakoken kebaktian enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda, o Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen kami, maka pasu-pasundu, Tuhan, persembahen kami si enggo pepulung kami. I bas kami ermeriah ukur ngasup ngataken bujur man Tuhan arah persembahen enda. Janah ertoto kami man bandu, Tuhan, Kam ngasup mereken arah erbage-bage dampar guna kegeluhen kami pasu-pasundu. Maka ngasup kami i bas kegeluhen kami nggeluhken geluh kami i bas kecukupen arah kerina pemere ras pasu-pasu Tuhan. Alokenndu Tuhan Dibata persembahen si enggo pepulung kami enda. Rikutken Kata Dibata, maka kegeluhen si mbaru i bas Kristus, enda me panggilan hidup kami sebagai kalak Kristen. Berendu gegeh kami, Tuhan, setiap kalak Kristen, maka arah Kesah Si Badia, si jadi penolong penampat kami, ngasup kami nggeluhken kegeluhen si mbaru i tengah-tengah doni enda, i bas situasi enda, i bas COVID-19 Corona enda, orang Kristen tetap ngasup ncidahken kegeluhen si mbaru, ngasup tetap ernalem man Tuhan, mentasi tantangan yang begitu berat pe tetap erkiniteken alu paguh man Tuhan Dibata. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami man baNdu, kerina kami si enggo muat bagin i bas kebaktian enda, tim IT, song leader organis, runggun gereja, guna nehken kebaktian enda ras-ras kami, ras kekelengen kami rumah. Pasu-pasuNdu maka kami pe tetap banci ndalanken tugas-tugas kami i bas pelayanen enda. Terpuji Tuhan Dibata. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, maka mulai i bas wari si pagi, e me kebaktin Kamis si Badia, si banci ilakoken perpulungen rikutken waktu si lit, kebaktian ilakoken pagi-pagi wari ntah berngi wari. Kerina enda perpulungenNdu Tuhan si mere gegeh, seh ka kari kebaktin Jumat si Badia, ipandu secara live streaming i bas gereja nari. Tuhan si masu-masusa. Bapa kami si ni Surga, bage pe Tuhan, erpengarapen kami man baNdu kecibal perpulungenNdu kerinana, terkhusus kami tengah-tengah gereja GBKP Perumnas Simalingkar. Jaga dingen kawali kami, Tuhan, kegeluhen kami endesken Tuhan i bas lias ras keleng ateNdu, maka tetap ialoken kami kesehaten ras kejuah-juahen. Adi lit pe kami i bas kurang sehat, Tuhan si masu-masu, baik tambar si pakeken kami pe, gelah kami kerina dat kesehaten ras kejuah-juahen. Bapa si ni Surga, ertoto kami man baNdu, maka bangsa ras negara kami Indonesia enda, erpengarapen kami, maka i bas situasi enda la erbanca kami terpuruk, la erbanca kami kacau, tapi tetap lit kebangkitan, semangat yang baru. Labo kami hanya golongen atau pe penganut orang Kristen, pengikut Kristus, tapi kerina kami bangsa Indonesia enda, negara Indonesia enda, tetap i bas lindungen Tuhan. Bebasken kami, Tuhan, berekenNdu kami serpang pulah i bas situasi enda. Inilah doa kami bersama-sama, pertoton kami man Tuhan. Tek kami, kalak si tutus, kalak si erlebuh, kalak si ertoto man Tuhan. Kuasa Tuhan icidahkenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami, ku tengah-tengah kegeluhen bangsa ras negara kami. Kalak-kalak si alu mengabdiken dirina tuhu-tuhu tutus guna menyelamatken bangsa ras negara kami, muat bagin guna mengambil jalan-jalan yang terbaik, pasu-pasuNdu kerina Bapa. Tek kami bukan hanya orang Kristen, siapa saja banci panggil Tuhan guna menyelesaikan persoalan-persoalan yang kami hadapi. Bujur ning kami Bapa, i babo si e kerina alemi Kam salah dosa kami. Mentasi berngi enda Tuhan, kula tendi kami endesken kami man baNdu, secara pribadi ras keluarga bage pe persadan kami, tek kami Tuhan, si mpebedakken kami wari si pagi lit bas mejuah-juah. Bujur ning kami, o Tuhan Dibata, bagendam kami erpengendes man baNdu Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, si ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemilah salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur ninta man Tuhan. Ya. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. mehuli aminna. Ya, kebaktinta enggo dung i bas berngi enda, tapi lit enda bagi si telat masuk. Ya, telat masuk. Ya. Penungkunen arah sinaturangta nina bagenda. Oh, iya. Enggo me enda ndekah kebaktin Sabtu Pengarapen ilakoken i gereja GBKP, nina. Ya. Alhamdulillah. Oke, gitu. Adi bas gereja GBKP, ya, enggo lit 2-3 tahun enda. Tapi lit kang, la ka denga kal laksanakenna. Oke. Tapi kita kuakap bas gerejata GBKP Perumnas Simalingkar tetap nge enda silaksanaken, amin pe terem si pulung, lenga bo bali ras kebaktian Jumat si Mbelin bage pe Paskah. Jadi, mungkin pemahamen-pemahamen kerna peristiwa Paskah enda mulai Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, seh ku bas Paskah, lenga utuh. Ertina adi Jumat si Mbelin ras Paskah enggo benar-benar ipahami atau pe enggo begitu pelaksanannya luar biasa bas perpulungenta, tapi adi kunin Kamis si Badia enggo semakin meningkat, Sabtu Pengharapen pe, ya, lit nge peningkatenna, tapi lenga ka bagi Jumat si Mbelin ras Paskah enda. Jadi, adi penungkunen Sinulingga kuakap ndai. Oh, iya, seninangku enda ndai, maka Sabtu Pengarapen enda pe harusna enggo ka silaksanaken, sebab enda sada renteten peristiwa Paskah secara utuh. Ya, bagi akap kami. Jadi, lenga bo ndekah kal, artina mungkin sekitar 3 tahun belakangen enda. Iya. Ya, bujur. Ya, je, enda lit. Lit ka, re, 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 wo, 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 ka, terus pertoton sapat telat masuk. Oh, we. Jadi, we, lambat. Oh, mungkin live neme. Ya, oke. Oe, oe. Bukan itu? Oh. Ya, mungkin karena jaringan, entah pe perangkat kita mungkin agak telat i bas masuk teman kami. Dukungan doa pe terlambat, ne. Wakap bantu satu hari pertemuan terakhir, Oh. Hari yang menutup. Jadi, sope lenga. Ingat bukan? Ya. Jadi, sope lenga idungi i bas pertoton kari penutup, ate kami lit piga hal si ipeseh kami kerna momo lebe. E me kerna pelaksanaan Kamis si Badia, enda bagi si ikataken pendeta ndai, bage pe arah WA runggun, tah pe pertua diaken, enda pe enggo ipeseh kami, maka Kamis si Badia silakoken i rumahta masing-masing. La lit panduan secara live streaming i bas gereja nari. Jadi, enda kari bahanna ikirim kami kari arah WA pertua diaken, jenari kari pertua diaken PJJ-ta mpeseh man kita kerina perpulungen. Si peduaken kerna kebaktin Jumat si Mbelin, enda ilakoken kari tanggal 10 April, ibenaken jam 8 erpagi-pagi, ilakoken secara live streaming i bas gereja enda nari. E maka man banta kerina senina turang, mari ras kita muat bagin i bas kebaktin live streaming enda pagi, gelahna min banci tole siangkai uga kin sura-sura Dibata kerna Jumat si Mbelin enda rikutken situasi pandemi COVID-19 enda. Si peteluken kerna kebaktin Paskah i bas tahun 2020 enda, enda pe kari ilakoken secara live streaming si ilakoken moderamen. Enda ilakoken i bas daerahta enda tepat pukul 8, ya, tepat pukul 8. E maka man banta kerina, mari ersikap kita i bas Paskah Raya enda, si ilakoken i bas wari Minggu enda. Jenari ersikap kita kerna persembahen. Lit nge enda kari tetap iban persembahen, persembahen ban kari dua kali, umum bage pe ekstra. Enda kepe kari lit liturgi panduanna, enda pe kari ikirimken kami arah WA PJJ, WA Pertua Diaken, bage pe WA Runggun Permenas Simalingkar. Jadi si telu hal enda mari ras-ras kita muat bagin, gelah namin sikap kerinana banci erdalan alu mehuli. Enda me kap kami si banci ipeseh kami momo i bas berngi sendah. E maka kebaktinta enggo dung, PJJ-ta enggo dung, itutup alu pertoton penutup, me bage kin, ibabai diakenta, bujur. Senina-senina ras turang bas kekelengen Kristus Yesus, bas dungna kita ngelakoken kebaktin PJJ-nta bas berngi enda, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ersemulih ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, bas kami enggo dung ngelakoken kebaktin PJJ kami bas berngi enda. Sada keriahen kal bas kami, Tuhan, kami enggo banci megiken kataNdu. Arah kataNdu e tuhu-tuhu nggejap kami, kuga kami situhuna bas ngelakoken kegeluhen kami. Nggejap kami uga ndube perbahanen Tuhan, bas si enda kepeken kami tetap iajuk, maka arah teladan si ibereken e pe tuhu-tuhu banci kami ndatken kemalemen ate si rehna bas Kam nari. Terlebih pe man pendeta kami, pertua kami, bage pe kami si muat bagin bas berngi enda kerina, Kam masu-masu kegeluhen kami. Arah si enda kerina, Tuhan, tuhu-tuhu sada keriahen bas kami, kuga kami lalap muji gelarNdu, arah kami banci lalap ngorati kataNdu. Kam ka masu-masu kerina keluarga kami pe bas kerina keberadanna, baik kami si ras i jenda pulung, bage pe i rumah, ntah i ja pe ia ringan bas kerina kegiatenna, gelah alu bage, Tuhan, ngasup kami ersembah man baNdu saja. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man baNdu kerna piga-piga anggota perpulungen kami si ndai isehkenna ku kami ka, kuga keadanna si gundari, khususna anggota PJJ 1, turang senina kami, Bapa Meli Sembiring, bage pe turang senina kami, Bapa Peri Tarigan, bas kesehatenna. Bas kai si alamina gundari, Tuhan, tek kami Kam masu-masu, baik tambar ras perawaten si lakoken bana. Tek kami, Tuhan, bas kai si alami enda pe, enda tetap sehkenna ku Kam. Tuhu-tuhu, Tuhan, nggejap ia, perkuah Tuhan lalap malar man bana. Terlebih man keluarga pe kerina, Kam tetap mendukung kerna keadaan turang senina kami, gelah uga pe paksa terjadi bas ia, tetap ia erpengenesen baNdu saja. Serpang pulah bas Tuhan nari nge si banci mulahi ia bas kerina keadan-keadanna pe. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man baNdu kerna turang senina kami, si khususna bas menangani medis. La saja si ia langsung menangani si gundari bas enggo kena virus enda, terlebih pe kerina bas tim kesehatan, mulai i pusat, daerah, bas i ja pe ia si terjun langsung, Tuhan. Tetap Kam masu-masu ia bas kerina si lakokenna, terlebih kerina alat-alat si perlukenna, khususna, Tuhan, maka enda pe banci tersedia, gelah alu bage, Tuhan, banci ia ngelakoken si termuli saja. Tetap pasu-pasuNdu bas tim kesehatan enda, gelah tuhu-tuhu, Tuhan, nggejap ia, Tuhan lalap erdahin bas ia. Bage pe, Tuhan, tek kami arah kerina kegiaten kami berngi enda, tuhu-tuhu Kam nge enda masu-masu, gelah alu bage pe malem pe tek kami nggeluh i teruh perkuah ateNdu saja. Terlebih sitisik nari sirang mulih kami jenda, Kam masu-masu bas perdalanen kami, Kam ka nge masu-masu bas istirahat kami, pedakkenNdu ka kami bagi la lit kurang kai. I babo ese kerina, alemiNdu min salah dosa kami pe, gelah kami lalap metunggung baNdu. Enda me pertoton kami, Tuhan, isehken kami ku Kam, arah NaNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Putar, Ju, dari situ, Ju, musiknya. Putar musiknya dari situ. Ban nomor WA-ndu teroh nina sekali nari kari, oe. Telat ue bage, ndai pe telat nge ndai. Gua kaban. Selisihna. Piga? Oh. Oe, bage ban. Sempat sidahi ku jah me. Oh, jena lenga.